Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Bueno, aquí estamos con Survival Simulator 2016. Sé que ya estamos a punto de llegar al 2018, pero bueno, un buen juego es un buen juego. Vamos a darle a continuar aquí. Por cierto, la primera partida es una que estaba jugando para practicar. Y bueno, ya practiqué. Así que creo que estoy un poco... Falta la fogata. ¿La fogata? No, me dice que tengo que hacer otra. Alguna vez se me pregunta si tengo mala suerte. Listo. Vamos a poner nuestra fogatica aquí. Bueno, mientras tanto le iré explicando un poco sobre el juego. Según vi, este juego está basado en una historia real. ¿Verdad o mentira? No sé. Bueno, entonces leí los comentarios y leí algunos por ahí, si era buen juego, algunos, la mayoría creo que era negativo, pero sí tenía bromas positivas. Ay, yo picando con, yo talando con el pico. Bueno, aunque para mí es un buen juego. Y bueno, más que decirle que disfruten del video. A ver, salta. O sea, ay, ¿se apagará mi fogata? Eso es una duda muy grande, ¿no? A ver, yo creo que no se apaga. Bueno, para el objetivo de hoy quiero hacerme una casa. Me está diciendo, Leo, ¿te estás loco? ¿Tú no sabes hacer casa? Bueno, sí. ¿Se acuerdan de la partida primera? Bueno, esa ya practiqué. Y más bien, voy a guardar... No, les voy a mostrar la casa. Voy a guardar. A ver. Confirmar. Adiós. Bueno, miren. Espérense que está cargando. Para que vean la casa. Creo que está dentro de ella, más bien. Miren, esta es la casa. Déjenme montarme para mostrárselas mejor. Necesito un poco más de arreglo. Sí. Pero bueno, máximo quiero hacerme algo así. Y bueno, eso es todo lo que les quería enseñar. Aquí. Vamos a continuar con... No. Le nuevo juego, ¿verdad? No. Sí, le nuevo juego. No. Aquí, continúa. Listo. Bueno, mientras tanto, vamos a coleccionar mucha madera y cosas por el estilo. Vamos a agarrar un poquito de pedrilla. Me piqué el ojo cuando lo creen. Uy, tengo hambre, me estoy dando cuenta ahorita. Seguro algunos ya se dieron cuenta. Necesito matar. No te busques. No. ¿Será que tengo que hacerme un arco? Sí. Bueno, mientras se crea el arco, vamos a no sé, a ver la piedrita. Ahora vamos a hacer esto. Flechas para el arco. Digo, no son flechas, las flechas del arco son infinitas. Esto es como una ballesta. No, una ballesta, no. No me acuerdo cómo se llama. Recuérdenme en los comentarios para ver si les suena de ver esta arma. Y es hora de vengarme del tonto lobo ese. Que casi me mata, güey.
Qué mala puntería la mía, ¿no? Ajá, mire, le estoy pegando. O sea, si alguien te está pegando flecha... Rápido, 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 corre, corre, corre. Estoy muriendo, me estoy muriendo. Tío, casi me muero. Si matas de hacerlo. Bueno, le estoy pegando, le estoy pegando. Ya, tengo una duda. ¿Y si lo matamos con esto? Si eres tonto, amiguito. Tómalo. ¡Oh, tiene 3! Buena, buena eso, buena. Bueno, listo. Estoy alimentado y todo. Ya te cabrón, muerto. Bueno, mientras tanto, si les gusta esta serie, por favor denle like. Sé que les gusta, denle like. Listo, ahora necesito buscar los minerales. ¿Qué minerales? Necesito buscar la roca grandota esa. Pero que me dé mini roquitas. ¿Dónde está? Aquí está. Pico. Si soy sincero, ese pico sí es feo. Pero bueno, ya no quiero el juego. Uy, me queda poca batería. Chicos, voy a hacer un pequeño corto porque necesito ir a cargar mi tablet. Bueno, no es mía, me la prestaron para subir este vídeo. Así que espérenme, por favor. Y acá estamos de vuelta en Minecraft. No, mentira. Aquí estamos de vuelta. Creo que me enteré. No, sí, no sé. ¿Qué lo es? Listo. Bueno, mientras todo eso, la creación que va a ser larga y... Bueno, vamos a empezar a picar. Mi objetivo es hacer una casa así. Una casa como vieron antes, pero más grande. No sé por qué hacen ese sonido, no entiendo ese sonido. Si alguien sabe, déjenme en los comentarios. Bueno, claro, si estás jugando este juego. ¡Upi! Por cierto, tengo Planta vs Zombie. Tengo Planta vs Zombie Héroes y Planta vs Zombie normal. El primero, pues. Bueno, a pesar de todo, el primero es muy fino, solo que... perdón. El héroe es muy fino. Lo malo es que tienes que... Ay, ¿qué estoy diciendo? Me perdí. Que el Planta vs Zombie Héroes ya lo tengo pasado todo un poquito, pues. Y la idea es que se lo muestre al principio. Uy, qué lenguaje el mío. Bueno, creo que es suficiente. Vamos a ir por un momento. Nuestra fogata, está bien, vamos a verla. Fogatica por aquí, foraquita por aquí. Fogatica, vínate conmigo, vínate con... Desapareció nuestra fogata.
Bueno, mientras tanto vamos a instalar antes de que se haga de noche. Ay, soy idiota. Oh, miren, un lobo. Yo no me voy a arriesgar que me mate, ¿oíste? Bueno, así que... no creo que me persiga hasta aquí hoy. Mírenlo ahí, o sea, mírenlo ahí. Listo, necesitamos, creo que un poquito más. Lo súper malo, pero súper malo de este juego es... si te matan, se acabó. Ya moriste y no lo puedes volver a reiniciar. Bueno, voy a hacer tal vez la casa 6x6. Tal vez sí, tal vez no. Qué callado, güey. Ay, me quedé mucho tiempo callado, creo, no sé. Bueno, ya se está acabando el vídeo. Se va a acabar el vídeo. Pero no me voy a ir sin antes derrotar un lobo, un puerco y otro lobo. Vamos a por ello, güey. Sentito. Toma. Ahí tengo hambre, güey. Dame. Me va a morir me va a morir, tío. Qué mala puntería la mía. Ay, no, tío, algo más, o sea, un ataque más y me muero oficial. Bueno, ya alcancé mi objetivo. Espero que les guste el video, no olviden comentar, darle like si quieren que siga la serie. Bueno, espero que le den mucho apoyo a esta serie. Que te está diciendo, que si quieren que esta serie continúe, muchos likes, por favor. Y bueno, nos vemos hasta la próxima. Chao. No, perdón, no. ¿Verdad que siempre guardamos primero antes de pedirnos? Ahora sí, chao amigos. Cuídense, los quiero mucho, de su amigo Leo que se 996. Chao. Piu.